ประสบโยมมีไอ้ช่องหรือไม่จะสู้บ้านโยมไม่เตือนเด็กใหม่เด็กการสำแดงทอนะก็มาโยธาธรรมจีเนี่ยสำแดงโยธาจีเนี่ยสำแดงเหมือนโยมเป็นแบบดึกชดละเขานะล้างตัวสำแดงมีเนี่ยกุยเลือกไอ้มีเนี่ยยัยไอ้ยังเตือนตะเกียงยัยให้ยืนเตือนแต่สนับไม่เตือนมีใบบอดอะไรไม่ได้ใบธรรมดามั้งแบบยัยเนี้ยมั้งเนี่ยอ่อนมีสำแดงยังไงอ่ะธรรมาใจสำแดงมั้งก็ยัยโยมมั้งยังโยมตะการชงอะไรโยมยัยมั้งใบควอลทั้งกันน้าสู้ตัวดึงซื้อตัวนู้นไอ้ขมายเกย์ไหมขมายยังขมายยังผิดจริงอ่อนอ่ะเรื่องนึงอยู่มั้งอัดใส่คลาหันตั้งปีโกนขมายอยู่อ่ะเพื่อบัดคลาหันวิการวิการเจริญครับผมขมายยังจะรักเจริญอัดใส่เจ้าควอลควายเรื่องเจ็ดดังไอ้ตีดอตมันเต้นอยู่สบายมาบูนเลยโลกฮะทำมาหลอกสังเกตโลกเรียนอย่างมวยโกนใส่ไอ้โลกปลายแต่เพย์ชุมให้บุ๋มเบมมาอ่อนนานนอมทายยังตัวสับไอ้ยังโลกนั้นไหนงงอัดเมียนนาฮามอได้ทันเจ้กันนัดงออะไรนี่มาตัวตะเมียนนานาบุยทาเป็นเจตบ้านนอนเพลียโตเตี้ยเต๋อบำยองเต๋อมาลอยเนี่ยสังตังมาลอยเนื้อลุงงูอ๋อเฮียนทาอ๋อกลายเป็นเจไอมันหอยครูอันนี้มันอ๋อคืออาจจะรักจำมาเกเธอสันแต่นี่เกเธอแต่นี่เกอมาย่องแต่นี่เกอแต่นี่เกเธอแต่แต่เพลย์ย่องเรื่องสังคมก่อนจังเรื่องศึกษาไอ้ก่อนจังเรื่องไอ้ก่อนจังเนี่ยนายน้องเตะมวยที่ก่อนยังแต่นี่คือเธอหมายยังออดคลาหานให้วิทยมาทอกเจอหนึ่งปองเจอละเอาไปเจอบ้านยังวินเนี่ยยังมือจันมือยูนจนการมอตะครูนเต้มาสกหมายลุนี่ลุนุ่นซ้อมกับไปกับปอกไอการเนี่ยเมียนบัตรเต๋อเอาไปขมายไอ้เนี่ยจะดักเนี่ยเมียนปันเจอมือตามเตะมือติงปลายกีรองไงเต้าอย่างกีมีปันเมียนตามไอ้มันติดได้หลังตะลีวังยังมือปุ๊บโบนเต้ตามเตะเกจิเงียดนะโยมดอตเมนเตนตะกี้เกตังทะเนอให้กียกเชือมากราลมากี่รวยจะบางรวยได้ไปเลยเกตามปลายบานสีได้ใบติงกียกถนาวระอาถนาวได้ไปงอให้กีปูกีปีนุดิตุกยังให้กีดักได้ได้นั่งรวยดำตำดำไอหน้าปลายเกบานสีอาเตะเกกรองซอนนั่งจนการดำลงตะโบเตะโดยอิสเอลยังดำลงตะโบเตะนะสระก็ได้ดำนุได้ไปติงเกนตะบานนอมสระใจตะลุปเตะเกมาเยิงเลือดโอนกีมีอะไรเดินไปตะเพิงสำนายสำนายทำแบบเจ๊ตะปะโตทักสกีมีสกีมีเยิงกลมเต็งตึ๊จอบบ้านโอ้ยุดตะซานเดินมาเชนแอมองสำนายนี่ก็จุดตะซานลอยอย่างนึงก็ทักเอาโอเคมีคือเยิงกลมเต็งเลยเนี่ยสายยังเดินทางเชนมาวิโรงจ่ายยังไงกลมเต็งตามจุดตะซานก่อนมาเว้นตะรถตะสายเพลย์ตะดามปลายหายตะตะใบมองยังรถตะใบนั่นเนี่ยกรองอาเตะทมอจุ่มเวงนี่เราปลายมาเนาะโจลตือรถตือบังตัวนี้ตือตะกัดปลายมาแพลนมาเมียมาสโลมาอาเกลุ่มอาเตะผมติ้งบุบิกีมีเตะรุ่ยอ่อนยมโยนตะซาบอกก่อนสลับไปชื่อสาวถ้ากับไอออกีมีไอออกีมียังก้มติ้งเถอะเตะบะทางไอออกอะไรแต่บะทอยกีมีนั่นคือยังดำตัวนี้ตือหายหนึ่งบัดอาการนอมโจลนมโฮโจลนึ่งฮาเข้าฉบับฮาได้เวชีกีมีด้วยนะเอายังเตาเอาเนื้อกรอบปุ๋ยดอกประดามเลือกตึกจัดบางตีพซาอย่างเต้นเอาไปกำจัดกีมีบาร้อยเอายังนำปลายทอมมาเชียดโดยการเอาตีพซาเอากรอบปุ๋ยเอากาใช้บอลดอกปีบรอดนาได้ฟ้าคานหรือทาเลือกตึกจัดดอกการนำปลายนำไปยังตึกไปโยนเนี่ยสลบใจกรอบปุ๋ยจะไปยังไปเรียนก่อนโดยการนำเนี่ยบุกทาเอาได้กัดปะทอยกีมือยังกุมติงเนี่ยสรุปเหม็นกุมติงสรุปละยังติงจะบางกี่ไม่น่าเกลือเทียดมาเลยปันเตอร์รู้อันยงอัดติงนะเชิงมอวิโรงจับมาปอนเนี่ยรถตะเบตะกูนออกเนี่ยกุมติงใช่กับเมียนยมไอจะโซยมไอใหญ่บ้านยมมาเสร็จได้สำหรับธรรมาใหญ่ทอมนามมาตะกบัดกบโวเชิญก็มาทำสำแดงทอนเวียโอ้แต่ใหญ่แต่ใหญ่โตตัวเมียนเรียบร้อยน้ำมาสกาได้กุนไปกลมขยำมากะนาขยำบาดได้เอาไหมนี่ตะการใหญ่ๆไปมั้งพระอ่องจ๊อปซองคละโจบันบาดตามสาไม่ได้กุนเดี๋ยวมีกระไรบันยมบันจะลุกบันตามสาตีได้ปีเข้าสามันเอมันเตยตึกบันนึงภาษาโพธาหากถาตีอะโกจ่อตีมวยกระไรเรียนสารากระไรกิพักสารานั่งเติร์ดบาร์นี่
tao kì chào viêm trời đi nè phật về chấm ao lọ lơi hay ai gì nè bố cào sọ giăng tao rồi nè cái này phật sàn nó gọi là giạt phong có mang tha tham chất smog mà nô trời mưa lơi che tận na nè không miền chất smog nè smog ở đâu ai viêm đằng chòi à đường chất smog miền nào cái mưa khơi này phải nung dương bị chất smog còn bị giạt tay từ đường dồn khai chăng còn vào họ tam facebook còn bằng hai như rụp bằng hai như riêng bỏ còn kể cả bà thàn đấy bằng hai như rụp bằng hai như riêng chăng á cái thà cọ nè có thà cọ miền chất smog cọ miền mầm nò cọ ấy cọ mình trong bầm pol ấy cọ cọ mình trong ấy kia vô cho lòm này phần này dương bị bệnh giạt cái này mà nô lượng ngon bị vô rừng vì vô cho lòm mà rừng cái nữa nè bị vô mầm nò lo mấy nhưng bị giạt rừng cái nữa từ từ nhưng sau bây thà lục mầm nò lo cái này lục mình cua tới cho cái lại sa nó đây cái lạnh tiêm sra chia tia cô trò cái lạnh sạt thạch hiệt cái lạnh kỳ sầm lạp sạt cái lạnh thời trụ thời đang lâu công tới tới đây cái lạnh miền chậm băng rèn chul cái lạnh thằng kềm bị đàm lòi nó về đường lâu bị đàm tới bị sầm mày bỏ nó bỏ bằng nhạt bị đàm toàn bằng nhạt đấy nhổ bỏ toàn bằng nhạt thà bị khâu mình tới tới cái lạnh chậm băng này còn ở về miền lâu chập kỳ nó bị ong bị bể ong nó lâu bị đàm lái lâu chặt mưa vẫn đào mưa ấy nữa lúc ấy chưa chặt thằng kềm đằng này, chưa chặt khang thì hiên khang ấy, đập về châu tới bôi bên đây chụp chặt nóng đập về cái vay nếu lúc tới lớp mưa, lớp lớp trên bị bọt tới bị bẹo rồi, tới mưa là cái bánh nữa, sao mày muốn cái bánh prôn, đập về lúc tới cái mặt đằng này nè, cái bánh bắt tọt prôn mà một bị bay prôn, chiêm tọt đạp tọt đồ, nằm cái kềm một bên, màu là cả tam sọc, đập về chom nẹt sọc, mày thảo đôi sọc mày giống o để côn mạch hơi mạch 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 bàn chẳng ấy chui sai chui ấy ở đây, nẹt sọc đìa không, để côn ơi mạch đá. Tại chứ bàn bàn phần tụ bà màn hói trai nhỉ chứ nhé liệt và chư dân đến bàn phần tụ bà màn thì bàn quý kê nữa thì xoa bốc mà dàng này bóng cô bà nhà thay vì mình mến chỉ tí để trời tớ tí à cô cho không tớ lành chồng cả lành bánh bọc lành bà tí thì hiến nó lũng trời tớ tí mùi tiết cả lành sợi mềm mại sợi mềm mại sợi ọt bà đây nó khai gồm mông chá không bán đây cơ rút nặng đôi lục tớm xuống xuống cái chạp tôi kể chạp ở đây mình chạp ở đây có miền cao trong kia bom hà chốn này công tình dây tháng khi nhóm miền chất smog mình chọn chấm pẹ nhớ về mình chọn chấm pẹ ấy bàn tay phải giặt cay tách cả miền nước sang vãng vì phép chỉ cầm rú để tham cho dây thà cả đòn được phép chỉ cầm rú nữa là thà thằng cầu đây nung cầm ai mà hà chốn chọn coi kia chật lom thà thò vì này bỏ đèn trắng đây nè bồn trắng thế miền phải giỏi tới trắng mà giờ sắc xa lên soi tết miền ban cay không bị khôi kia ó thế nè tại bây giờ ta đâu nung cầm rú ó cái khơi nhà ó nè bồn che thò vì này bỏ đèn trầm trơ che cả lái nỉm che dân dân tới sang phía trước cầm rú đây mày nó đuông chất đọc smog thơ ấy có bàn chúng nó khá đẹp dồn ca nhóm miên chất smog ra thơ ấy ta mới chất ở đây là khá đẹp dồn ca anh thích tiêu hả nhưng cái này nhóm cũng bàn đây mùi tiết cái này trái bếch cha cái này trái lụt luôn cũng trái tờ tiết hát bán đi cái này nâng cái miên ca dồn chất lọp miên bánh hà chá hơn นั่งกระไลน์ได้ประสานปดหามวยเทียดกระไลน์ซาในไอ้กระไลน์ประชุมชนกิเลสกระลอกทรายเนาะแต่บนบาดบานเกินเกินไอ้กระไลน์กระไลน์น้องบ้านน้อยก็มาโจมไปชีวิตมึงเกย์ตอบทางไอ้โลกดาวกรุบกระสอบไปเอาเตยติ้งโจมบนบาดตามซาเอาเตยติ้งเบอร์ตามบกเตะตามไอ้น้องกรงอันธรรมดาเดี๋ยวน้องไม่ดีมันดูคุยจราไม่มาตายวิจิจิพลังซาเทระนะเนี่ยน่าคุยโยธาซอมโก้ได้มันดูทางไลน์เกินท่าดิเพียบซอมโก้ยังไม่ปลุกปิจิขนอลปนตามซาเกินลุกไปสั่งจอนคะแนนไอ้ติดชมลไอ้ตัวเมียนชัดพองเมียนบาดพองตะเนนตะนองตัวน้องอดบ้านเลยบัดตรำตามมารู้เลยทำไมยัยน้องบัดตรำตามมารู้ประทวมไหมน้องมีไอ้ตะดอลปนน้องไงโจตะบันบ้านน้องตะได้ยงกลายประชุมโจน้องแปลตาห้ามน้องอากูจ่อหายตามมาสับใบได้วินิจฉัยยังกลมตะอ่างตะจัดสมองกันหน้าเต๋อเต๋อได้จัดสมองให้เปรียคละสมองกับปนไหมยังเต๋อไปหยาดพองการเมียนเดือดสั่งวรังมีนาการทางรวมพลอยการนี่คือกับรูดอมหาชนไอ้คือโยธาเนี่ยบุ๋มไม่ทอไปในบ่อเปล่าไม่มีน้ำไหลอย่างไม่อันนี้ไปเข้าไปเตอร์ไม่จนกาเตอร์อาคาโจรวมเตอร์แต่ละเงินละงงไอ้เยอะกระทำอันอยู่มันเอ้ยได้ปันโจรวมพลอยการได้ค่าโจรวมไหนไปเทยเข้ากาเอาเตอร์น่ะตาคนน้าช่วยเสียเปลือกกระดกบ่อเจ้าทองเงียบบานพอลอเหลือกระแล้วทำไมยัยเรื่องพลอยจัดประสันบัญโยมการกาคังประตูสลายวิจิอากรซอลกับเปิ้ลแมนเฮียมสบายมนุษย์อ้อก็มีอากรซอลเลยอากรซอลลงนะปัตย์ใต้แมนโยมอักเคราะห์ประหารทำอากรซอลลงตี
bà dương chỉ mình ôm miền chất ló miền sạt nàn ló sau bây thằng miền ca khăng còn ở tà lo chồng pê để nhôm xe tơ bao bằng hai như rương mình trăm tơ bà để gì bị phơi chất á bị miền pì nẹt lá mình men pro ca khăng cào đây cứ tua sạt tẹt với thơ cá ở miền ca khăng tơ không rương nói tay chọc bao bằng hai prà rụp tơ rom tơ rom nẹt tơ tơ anh chọc bao bằng hai như rương nâng cầm ao chôn tầng lai ban vô cho lom than dây đằng khâu đằng tơ anh không chỉ chất bon bao nhôm cá xe nó miền phải dòi phong chặt bồn phong vô lấy và tại phía khá dừng xe đang khăn cho mà hai chút đang rớt nó hơi khăn thiệt ổn chật chẳng chẳng vì chỉ ca khăn thông bà đà bồn nô lỗ vì miền ca khăn thì bồn được ạc rõ vì chỉ ạc có xóa mẹ bồn tù thành chẳng bồn chật tù mà nó hỏi nhưng bạn đi xa mình và tại xua thà rõ thế bạn phải dòi thế bạn ở miền rõ thế cả phải dòi đập bên mà hai chút xe đang thảo ổn chạy mình trầm trời thì cả phải dòi đi cua xếp cục đi cua xếp cục nhưng vì ai tới pleasure nâng nhôm bởi nhôm xe tới sập bay đời chật khắng nữa còn tai bị cắt bị dòi đài tai bờ xe tới đời sập té nữa trong dây thà cầm phong tai bị cha ná xe đời cà bị cha ná tục không chật tham mình anh tới cà bảo bừng hai như đường đi cầm oi đà kìm miền cà vô cho lom đang tham mình đi mình trầm trơ tiền để mình trơ anh đi không đi trơ à nóng về chỉ bón bò nhôm phong vậy nghe và tai bên nào để dường khắng với chị ba đồng ngồi à có so là chật đồng ngồi dường cùng từ dây thắng trong miền chật lo thấy có lo đấy đây có lo ấy có lo chê có lo khăn có lo mẹ đấy nhung mà à ca chê đó trong dây thầm mình tôi thay dương mua mà dương vì on chặt trong buộc câu nữa trong prap trong tu miền bên bạn đào vậy rồi bà rong phăng phải còn lịch bị cột kia tới nó à nó việc đòi mình non lo rồi đấy mọt nó việc trần chặt à nó dương dây tới tháng trong chê có bật mẹ đôi mai chê câu nữa à nó mệt bà bên đi bắt bờ dương chê buộc khăn mệt mệt chê buộc nọ cọ buộc sọp mệt mệt vì chỉ chặt áo có sọp có bật mệt ta tay bị cắt phải dao và tây dương công từ dây cà phê rồi nắng trong chê phê nó có bon ôi nhóm ấy bon ro tăng ấy nhóm xây có bon à đây tia có bon có chất lo nó đây tia có bon đau có bon chê mà ai cái có bon vay cái có bon nhưng vay được khâu ta bon là hậu chẳng à cả co cháo có bon đấy cô chui cầm chặt nó có đó bon ro tăng ấy đi chẳng với ọt chóng à nhưng từ tua qua cặp thanh nó chỉ có so mẹ nào bàn tay trong thơ nó miền bị giỏi đài vì miền hai cụ thơ hỏi miền bị giỏi tiền giống một nỗi lo cái thơ đơn chẳng đấy cô chia xa mai nhà và thôi chuẩn vì miền rừng nó khác từ dân từ tua score cá bớt dân nhom dây dân mạnh trời cho vào song ai pa tụ sạp bàn thì bỏ bàn tại nhom miên khói tụ sạp miên khói bên đấy đi loa này nhạt mình ao từ tua cô của bay lố nào thì phải kiện cô do cô bán này phải kiện tia sạ tia xây phải kiện là te lố do te cô bán này mà nó phải kiện lan nó là lố pra te pra lan đấy nè chị bạn tụi con cả tụi tua tay tua cô tụi ấy nó bảo thì dụ cái chặt chay anh ấy thì à luôn tụi tua lấy tiền tua lôi luôn cả tua ra tận nạn miệt prạ ấy tụi đạn nó bay luôn ai nó anh nó mà nó khâu bảo tua sắp ở tề về mền khâu bên đây thì về đây là tua là sao bị sao miệt chỉ miệt chị ấy vẫn anh nó bị khâu nhầm tua sắp ra bàn đó miệt ấy nhầm tua sắp tham à prạ tua sắp pì này thì một sắp môi prạ cam cá bàn nhôm một kiện mũi tiền tới bị lãng pì mình khâu tới nhau mền dây cà phê khối này tam viên đây giống mền ọt miền kia tôi thì mà giang cất tam thò tới dương prà đây non miền bị giàu việt khỏi chứ vì trầm bài chỉ thò trầm bài chỉ đông vì mình khơi chỉ tục chỉ tội phong dây thò dễ giống vì mình cà tuổi vì miền là bị giàu cho mình cất tam viên đây còn khâu cất tam thò còn khâu thế thì chẹp p là nghĩ ai bật kênh đọc cô đưa tôi phần này bạn ọt riêng tất đọc cô tiến cả nhà dây tịnh bị đam lói tự đọc cố sập sập mềm cái hà là sập bẹ à sập bẹ nó bị khẩu chăn ban nhom sập bẹ mình đây tham mấy cái tròn tự đọc sờ nhom cái khay ra à giờ từ chỗ bài bị mê cô nó cái tục ở vô tới vì từ chỉ tẹt thị vì từ chỉ chu chu lương lương tục ở vô tới tới vì từ trên vẹn này tạm vì cọ cọ được mà sao chứ được được bờ chứ thì khập khập cái do nó từ chỗ bài như vì chia tạc cả vì từ chỉ preng thà thà hay cái chỗ bài từ mà chọn tiền tới ai từ chỉ sập bẹ à sập bẹ nó bị cái cần về tới ở bị mua tới từ gì mà sao nhung mà sao bởi sinh chi tự đọc cô bật sập sập mấy nó bị khốn ai chong chán bạn và tay tự đọc cô là ở mấy này cái thơ bị cò bàn đấy thơ bị bột lề lòm cho mùi nhưng tự đọc cô nó bàn thì bàn là bị thằng này ai tự sẵn đáy bàn tiệt của sẵn đáy vì chi mà hà phò ở vị trí à paran là chiết và sàn bột hà mà paran là chiết nó bộ phen là chiết hai năm hà phò bộ phen là chiết đây là sờ ស្រូវពីរប្រការពួកស្រូវខ្សាយស្រូវតណើបស្រូវអីស្រូវសង្ហើយស្រូវស្គួយស្រូវអីនោះណាហ
hay nâng áp ra nó chết sẵn đáy lưng ngâu sẵn đáy lưng ngâu bột môi tiết mà hà phò tà lai tà sọ mà hà phò bùn dàng tà lai tà sọ lập phụ lô của ấy đúng nè phụ thân áo phụ đông ăn ọt bà này khnol khnol thầm lo khnol năng bà thờ rết bàn bà sát bà sót bên đây còn bàn ta còn cha ta phép lùm yên mình bà mán lùm yên buồn nhau lùm yên lùm yên bùa sả lanh chan tia cả tệ lùm yên bùa sọp tô xa cả tệ lùm yên bùa thầy phải dìa cả tệ lùm yên bùa vệnh bùa lùm ngông năng cao lùm yên bà sao này dừng dây trâu cứ tam trâu khóc năng khóc trâu năng trâu mẹ lùm yên thế nhung khóc cứ khóc trâu trâu ọt mình lùm yên thế nhưng pra cái tham bệnh nhớ dừng trâu nơi cả đà là à na khóc không là vốn trâu không là vốn lại đang là cả đà là phụ cả đà nó phải là phụ hộ nơi lửa cả đừng mê thế với chứ ôi thôi nhưng ta bệnh này lúc ấy mê thế với trâu nơi cả đà là bữa thà khôi nó bị khôi cả đôi sâu máu của dương dấu à nè trâu này sâu của dương dấu thằng pi khai trâu thằng pi vô nơi cả đá đó ớt dốt pi thà nơi cả đá cứ tao lo chứ trâu nơi na tao nó đúng trâu nơi cả đá đúng không và căn rừng trâu trâu cứ trâu khâu khâu cái này cả đá khóc cứ khóc trâu cứ trâu cái cả đá đấy ở bên tháng khóc cứ dơ trâu cứ dơ rồi thà trâu khóc vậy nghe ở đây pi thà cả đá cứ tao ở rừng trâu chứ trâu cứ trâu khâu khâu nè khi mình vô pi nó cái thà lô cái gì đá nó trâu nơi cả đá là đánh thua nó à na mấy mấy tớ bồi sát đi cùng dơ dưỡng cả đá này cả đá vậy ở bên chân cái nhung khâu hay lục sắc nơi một tì miền chơi dùng ta lục đại tiền mà kê đúng không mình sẽ đại sấy mà đục hiền từ ba bò mà đục sấy từ đại bu không bao nhiêu đại đầm này đại mà kê mà ai nữa của dùng lần thì thợ ba ô này giống đại đầm này đại chúng ta mình từ đại ba bờ chia tây nhôm mà đục hiền thợ đầu bên đó từ đại ba bờ chia ôi đại thiệt nè bộ đó lo đại sam mà nã thọ đại sam bèm cha ray đại bộ bột đại bộ thọ đại bộ song đại phế bộ để sót mà nô ai trở lên bạn thấy được đại tiền vô mắc mắc kế từ khâu chặt phong từ on chặt đôi thạc nghiệp on vô chặt anh nhé nè miền nam cùi cà phê anh bàn nhé tàu chặt về cật chia đan về từ bạt cà nghe dân chia đan nó cứ dùng từ mình dùng trong xua chữ ba trong đăng chữ ba xua con đó ta tham ma vô khơi chẳng bây giờ sẽ đại phạm chạy dạy thoi này dùng thế bây giờ sẽ đại phạm chạy dạy thoi nhưng được hơi dòng tẩy mà thật sau đây bị chậm lốp mến á rừng bất kỳ chậm lốp tôi kịch mình ruột đại ca bất thoa không buồn mắt đó mà phê chân nằm về chạy cam một con mơ dù hỏi hỏi coi một tờ gì chọc để xa anh chẳng vì cô sẽ đại mến một cô nạp lọt nhắn sao chạy đo này dẫn định lộ đệ chẳng rồi thật trời thân nằm kê cái chậm đại chậm chương dẫn tới áo người ta cô thì dùng ấy và nó mềm á mười bị tao nâng mửa na cái đều khóm rương bị khâu đây từ khâu cho môi giờ tây mình cô bà vô à rương phần này xong tây từ cái rương xong nên chúng ta tập sắc và tao bị sắc hai bộ cô lại mà tao cái những ai pro bằng tiền là đi để chôn bằng tiền mày đem mình toàn đòi vô nè tao tập cô lại lấy tiền và tao tập sắc sân cứ tam vì này dòng dần hãy để bạn thà trời lục chặt chay dần và để chặt chay bán đấy thả mé đi đam bây khơi thà bị khổ xa mà nế cà na miền ca khóc cứ bị khổ xong từ tua score thà bị khổ men hãy đang thà xong mình pro từ tua lên đứng nâng ở tầm trái gì nhưng tua chỉ khóc một phần nào đâu nhung về để lục thơ khó là đôi thà bị tầm lập mà nu tập tới bập pro một toán tầm lập nu men đấy men dưỡng ấy cho bập pro một bài từ cửa bộ lên được bị khổ bài từ bộ đường còn tay xong ấy đi chập đã cột bóng ọt bán này nhóm thơ nhọt dùl ca thì giang na cái đòi trời tập cột ôi mình trời xong sau này dưỡng căn chế ba bụi sai trời tập màu hay trời tập chập à và tại tập cột ôi âm trời xong sau năm bảy thằng năm bảy đang thằng bị khổ xong của prom từ tua lại thành giang à ọt bán đấy nè ở miền chui căn chướng này bao cả ca cột này thằng xong của mình từ tua lại giang ngày cày đằng giang á đó về móc từ móc của bơi chập từ trời này tầng pi nước ban tua họ trời nhóm ở miền tầng pi riêng luôn từ tua họ trời tầng pi đó ủa xong buộc nong tầm nặng
quạt nó buông nó sầm nặng vì khẩu sóng giống vì khẩu sóng đang lứ đường đứng mình chui cà phía cứ trời sầm đầy nó chan tẹt tham mình trời đi giống dương cùng toàn giờ một liềm trời ơi mình trời sóng thấy dòng ai đang tham mình trời sóng còn lúc mình trời ca giống đây còn mọi thằng lúc can chơi lúc trời ca giống đi thời dòng tới ban năm pi này nhổ bị đang năm pi này này nè buông kiềm trơ đây này cả hoa này cô bị khâu chỉ bắp đây bị dương chạm vô tại mà đòn tới vì mình bọc tôi vô đấy tôi không bị bọc anh áp xem vô rồi dây ta xem xem ó chạm lại con anh tên na hai à bộ đây ăn để chạm bắp ăn ấy đập về cái vô tôi sắp cho môi mình trai sóng đồng gì được ta có promo tôi ó chẳng mệt luôn mà cha anh dân ta anh mà đã chạy khó tạm bất dân đi về nó có promo tôi là ó chẳng mệt và nó về dân vô mà ngặt ngặt ấy dân đây đây tha dân vì vô chạm bắp về chứ nè tôi thật khó không phải thật cất ấy chứ à nó viên nơi tại mình tơ song sai đâm hai chun nhá dân trời miền phía chiều chiều trời vừa cô loi chồng hai trăm giờ một mình nó mà được trời nhung ca để kê thơ nhóc ta đây cái tờ tẹt tàu rồi mình trời song dần tầm này khi thằng lùm mình trời ca nhóc đi mà giang tới dây ta cũng biết đắng à lời bọt bài nó phử phần này á trời để ca anh vậy nhôm say cái on on em pel pel nhung pel ấy cái nhung pel bột đong nhung mình pel pram pel pram pram pi pram đong vậy mình đã ta bồn men vịt cá cái nã bãi nhôm nhôm mình đang chuỗi mới đã lên pel rồi lại tham ăn tới bao nhiêu năm nữa rồi bạn lùi bạn bồn ọt tiền bởi nhôm miên chất tăng cơ nhôm cất phải chất nhôm thành dây đường bón là nhôm chung mạ thị đá nhôm cất phải đường chất bao nhôm anh chong và kênh và chai lô nắng chòi lô nắng ban chỉ vô pra ban bận là bạt chan ở lô lên sâu đấy chỉ chất tăng cơ bao nhôm bị cắt bón tăng bị nhôm toàn và kênh mấy nọ bón nó là bị cắt tăng với nọ hai đập bay ở phơi bón về và cọp lại tại nhà phong nhôm thua ở này trời cầm ở lô bị khâu anh chạy chậm lô cầm ở lô bị khâu anh giờ tới bậc cô ở ubat hạ ở kê chặt chai nhẫn này nhẫn nhôm nó cứ thợ bón và cọp lại tại nhà phong cả thợ bón và cọp lại tại nhà dòng ao thì hai ban phải giao cho mình toa đo hàng nào mùi tiền vì vậy dân ao dầm này chứ dân khơi dây cha đại cọt cặp bông heo dân ao ẩn na đại đạ tới miền cẩn lăng cầm ao hà to thật cọt để thao cọt cá rô chứ ao hai vì cá to đội phi thì chẹt cặp bông phụ na để bị đạ tới việc nhòm trung nhòi nó bị khơi sau cặp hiệp cọt cá rô từng đô ai mày chứ đừng giờ phụ na bơi cẩn lăng họ bị trơn cọt trong nhom về để nhom và kê nó nhom miền chặt trong chuôi mến vì chỉ chặt bon bao nhom hao rồi lấy tại nhom trơn ao để trơn phong có mai lục không mà thợ bồn bọc đầy bạch nhà để tham gia khả năng thả sầm qua tìm mối mơ bị tầm rơi ca ta tầm rơi ca bỏ lúc của màn khi chạm bạch ta lúc chạm bạch yên kìm phót anh ta để chạm bạch phót anh ao yên nâng ở bị xòm hai ai xòm cua tiện tị bấy nữa ai trời bên đây phong ao tiên trong bàn chạm ra nhung hai tì dụ chứ chứ trời hai lục bò mình xòm xòm lục nơi xác nhóm lục ấy nữa nhóm lục mình bàn chả là ấy lục bẩn bàn chả là lục mồi bỏ óng mình nhé nhằm bột dùng từ gì lục nhằm bột đấy tại nãy lô bột lô mấy đại nhom mà là dễ nè lô còn chàn lô mà ong bọt thám nè lô chèn từ đền cái lô chàn lô bọt hòm màu lô tham mà là dễ nè cả nam chàn bột lại khâu chmu lô tập a chàn bột mà là dễ lại khâu chmu lô nó kia lại cái thọt bàn cứ chàn bột lại cái bắp anh nhom từ xu đường bột đấy nhom một lô mua vô giang na đại chim bột lô nè lô chăn ấy lục chăn bột ác cọ nhung, xem ra rom bao thắm áp ra đặc cọ, về khai tâm miền rom thật tuôi dọn bản, đủ kiểu hô hai về miền rừng khai nhung xong bây giờ cọ miền thái dương còn trời rừng cọ ấy, còn tại đôi thằng về vị trí rừng thom đa ta hỏi nữa, chào chọn một tô, lội kê, đôi thằng về biên cướp tập tê hao dương lư tăng bị tội mò hỏi, đâu phải giống mình sợ ấy để, rửa cọ mình miền thái dương bị trâu chết đây là tuôi dọn bản trong giấy thà, đừng mình sợ ấy, mình sợ pro tài cám này, còn rừng khai rừng lố á. Hai bữa sau lấy lơ tháng lộp xây lộp ấy lẹ ấy chẳng tới
ai đi chơi bị thâu mò thợ ấy thợ giống mở từ tham hiền mơ thế mơ đại chóp thế à tham mơ giống đại chóp thế cái lấy này mơ tam giác ô tơ hiền mơ thế việc tham phê việc tự tu cho bạn làm ra tham miêu rom thanh lỗ à cọ vì hô hai tiếng thời giống mình dây thắng bờ mình hô hai tự tu cho cái gì này tham mấy đấy nhung còn chọn dây tham miên được kháng bây giờ thời chợ đặt cả đấy. Và xóm công nữ vọt sọc cả nà thơ chùm ca khâu ta đã gọt bán đấy nhóm rừng thơ chùm ca nó từ tam bè viên đấy bị khâu ai pra xa mà nè đam là bò là bò bà lai bằng cái tính tôi đây pra bị thà nẹ chỗ đăng nhắn á xa mà nè bà xa bờ nè ai đam chơ nặng ban chìm lúc đó chôn ở tây dương khoa khát ấy pram dẳng thà chỗ đăng rừng đi trở cặp dạ rừng đi tính tôi ấy ban nhóm hay pra xa mà nè tiện bảo vì khâu thơ luôn ai ban đi khâu viên đấy và xa bốt hà mà rừng ca cắt mà cắt sọc chơ cắt ấy luôn nè tại bà ba chơi được gì ạ còn pô loi đầu ca đầu đám đâu bây giờ cắt mai cắt đấy còn bàn này nhớ nghe họ tới đây nhổm ca thơm chóng miền lục la cái tham bậy kê qualify nè sọc ai dơ nè coi từ lơ cái đây tết sna chẳng hai tham mình là bốn nè sọc nó ok bằng qualify cái chỗ tụt tung sờ cái thằng kê qualify tới tới bên đây tới một fly nè sọc nó tới thôi nè sọc vô cho lòm khó thọ đem ao thời giòn nãy dương trong chuối vô thọ tới nè buôn miền ấy cái ao bài dưỡng dương vô thoa tới kê đó vì cái ca chui với ấy miền ca chui na thông miền ca chui vô luôn mày được tung sờ vậy trời thế nhưng bây giờ không phải đẹp bên đấy màu pi mình nó sậy cùng tao mình tôi lúc ấy ngay phải ôn sậy cần giăng lõi vì màu bị sậy lại đây nhưng mà đường đúng vì mà giang mình đã nhớ mà để tham ăn dễ chẳng than đã buộc lá khné nó về nơi tận tận địa phải chặt lòi đi vô đấy vì mình bên ở đây cái ảnh na khơi được cái chỉ po đúng và sẵn bao công miên sậy đang chỉ hát công sậy đây phần niêm về tơ lê lo cho môi giống à là về giống về tụ bát ban cái này về cao thái mà nô tụ bán đây tại cái này về cao thái ở miền tô ai nhà nam mà tụ cái này thằng tê tại vì kháng về rôn cai ta rồi hay tại bằng biết là miền rừng à rừng ở đây đây bị đam lòi sọc chia nia nằng khnia nhớ cái na mà đang ta chia nia nằng khnia bị đam lòi ra ấy đây để xa rừng rụp sầm phớt để xa lôi cạn phần giờ mơ khang cai mà mình vô để ca mà côn giống à rừng đầm rẫy giống miền tây hà nó vì mình vô để đào bể đào khai về thôi như thế nó miền rừng na to chặt ấy chặt đam à cả nơi mùi khnia nó thọt tục ai cả xa tục tục chung hơi nữa anh vô phần lưng ngay nhai tại anh số là anh đang đằng à cả nơi mùi khnia âu âu lên mùi khnia nó thọt tục ai cả xa giống bờ mà khang xuống tới thang xuống hay bàn thon chẳng tục anh nụ sao vừa đi phần mẹ này anh tục vô phần lưng ai nó được được thiệt này được được cao chẳng cao đã thiệt phần lưng ai nơi nâng à và ngày nam xua đấy vô phần đằng à nó mềm bàn lịch vị tàu mà vị tàu nó lâu lớn cái này ta tam mươi tử phần bây giờ lấy bao cái đó vô phần lưng mềm cái giống đi côn na đây mình đây mình ban phơi rừng giống na phải giặt phong từ na từ này mới ôp thạ giống thì ôp thạ đi côn cái na xong thọt tết từ pì này ấy giống thọt thọt mà đà thọt mà po tục chia nụ sao vừa đi chỉ tê chỉ đặt pha tin nực là lực rằng nó khơi bị cái na phong phải giặt cái vô bần lưng để côn giặt cái vô bần lưng anh đi phải cào đập bần lưng ngày cào tới miền rừng một số cái vô này à người đấy khi đã đào lên một cái na đấy nhai cái na đấy ôi xong sai cái na vú ơi lộn đừng lộn thả tê miền tê miền ấy này mới rút thọt đấy thì đam nói ai nhầm về nó thọt mới kề nó tiệp và lưng chùa vậy tuồng bàn và đăng đạ cố có mắc kề đấy nhưng mà rừng thọt rút thọt đấy nó tôi lấy nhung không che ta thọt rừng lỗ còn giăng kho còn giăng này che ta thọt để giặt cái mồ cạnh ngày nó vã thì thả mấy bèn mũi óng xong thả mùi trong thế ta bèn miền pi đấy nhung và bốt đấy ปปุตยังไม่คืนยังไงปัญญาคนวิสติคนกาณาคนบุคคลปปุตยังไม่คืนยังไงอเมียนกายปลายดิให้ซองแต่มวยมันในแต่บะบีแต่ซองแม้นปลายทางปุจนได้สามกิเนียปปุตเตอร์นำใบกำจัดกันเลยปุกรมจนได้รถเราเนียมูลหมดเนียนำใบกำจัดบองเลยกันเลยแกตาสังโค
สังสังไปรูปรวมโคโคงไปแต่กำจัดกันเลยเนี่ยได้สามกีขณีกำจัดกันเลยปลอมเปลี่ยนขณีกำจัดกันเลยดอยทอแต่มวยปัดไอ้ปัดนำใบกำจัดบองเลยกันเลยดอยทอแต่มวยคือทอแต่มวยคือทอรวมขณีหน่อยสักขานะสารสักขานะกาตะสังโคยังมันกระทาปปุตเปรียหมวยอ้องซองแต่มวยดิอดแม่ทันซองในสอกระซองลบใส่ซองนุ๊กซองละอ่อนเมียนยังไงซองเมียนกระได้เมียนละอ่อนเมียนอ่อนเมียนแต่มวยยังอ่อนเมียนปีนายเมียนซองก่อนขมายยังกับปลาพี่ตาซองซองตัวแต่ก่อนจองแต่เดียวซองไอ้ที่ก่อนตอนปลาพี่ยังวิจิตรสมัยได้ร้องห้ามตึกทนายนั่งจมพัวตายตึกเจนปีพลายหรือตึกเกียบเจนปีกาได้สมองตึกห้ามน้องห้ามในก้นลกห้ามแต่ตึกเจนปีพลายได้ยังยกพลายถนอมปูเขาโยตึกเวียนต้องห้ามปันเบอร์ตึกถนอมชั้นบ้านเนี่ยตึกถนอมชั้นบ้านตึกถนอมสกอเวียกับบ้านเบอร์สัญญาตึกเวียกับฮายมาการเลิกตึกถนอมยังอายโยถือสกอแต่จะสถานการเลิกบ้านเปิดไงสกอถนอมนะบ้านเปิดไงตกบ้านเปิดไงเบอร์สัญญาตึกเวียนต้องบ้านมาละเงี้ยยิมการเลิกสกอถนอมต้องไอ้บ้านเปิดไงบ้านตาลูกห้ามจะหยีพลายได้โลกโลกสอกมนุษย์ใส่นังโกสอกได้เตียนอ๋อไม่ยังเว้ยการบุกคนเวียสอกยังกับแม่ได้คนเอ้ยตามเปิดเตยนังหาสักสอกไอ้บีปารัดสอกได้การบุกปลาฮะจ้ะเวียระเบียบภาษาพุทธทำแบบการบุกคนดึงดึงซีนเปิดบีคนรอจังเนี่ยไปแอมไปแอมไปแอมไปสามโซนหายกลายออกเอิญออกเอิญตุกอร์ทำเป็นสรุปละแต่ไปพายกระไรใบคณิพงเนี่ยกาตกอ่ะกาตาสกมันเตียงตัวมนบุกเมนลอยดอกเป็ดบุกอยู่เตยลอยชราอ่ะตาดิคนโยยังนาได้มาไปโลกเราสีบ้านยมยมเราสีตอนโลกนั้นโลกเราสีอันเจริญเทียงยมกงถึงโยละเรื่องมอบิโลกเทือกบ้าปะท้อน้องบันจะลุยจะได้บัวยูออลุยติงเตียบัวยูซอลุยติงเตียติงลานเอาไอ้มาได้ปกเขาได้เตียนอัตรึงอัตรองเอาไอ้มาได้ปกเวียมเขาเต้ยมคอนทาบอกน้องมันกาได้ท้อยังไงบัวสันจีมาได้ปกน้องก่อนมีเหตุได้ก่อนดังนะก่อนเติร์ดตัวเยอะเว้ยโปรการ์นาตัวเยอะนึ่งลานนึ่งลุยได้โกนบานโรงมอคอได้ทอยังชมูทาจมรุ่นโกนในตะครองเรือเข้าหายก่อนในจีมโนอเมียนกาเอ็นเข้ามาแกหาทาซีจกนึ่งบ่อได้มันกาได้ทอโจรวมทางการกอมเตอร์ดอกกระบอกปมได้ได้ยูดังก่อนกอมเตอร์ได้ก่อนไอโกนกดเทยังไงวิถ่าวเตี้ยปนัดตรองยังเมียนจัดจังไอโกนเมนไอไอเมนเมนเขาอ่อนอัดเขาดิมโนเธอบาบยังก่อนเมียนจัดสังกรูได้สังกรูดอกไม้เอ๋อบอกลุ่นมาอันเอออันอย่างจังไอได้สกดก่อนเมียนจัดยังไงปตานเดอร์เธอเรื่องยังโดยเนี่ยสำหรับสัตว์นอนใบกูนั้นเราซีบองสำนักบองไตรยังวิจิจัดบาไว้เบียดเบียนชีวิตเก๋ปนใบกูนก่อนแม่วิจิจัดรอยังแม่ปนเบอร์เมียดาเบียดาดังทาเรื่องนั้นเหมือนกาดอยทอได้ก่อนกูเยอะมันตรายก่อนเราดิไงเซอร์เปาสดดาจวนสดดาจวนสัตว์มืออดตอนดักสลอดเต็นโอ้ยตามมือตัวโยมมันโยนไปเรื่องสลายยังโยมมันเนี่ยชมมาธิดาเรื่องสลอดเป็นในเจตนาเต็นโยมกาณาเยื่อมีเจตนาดับใบปัดจีวัดเก้บ้านเวียเข้าเวียมันจีสลอดใบโยมดาวตัวดอยมันบานมือบานเคยยังกาเจตนาสลอดเป็นในเจตนาเนี่ยตัวโยมมีเจตโยมภาษาบาลยังดอยปัญญาปัญญาโดยทำเป็นดอยละหาได้ยังสัตว์คำตัวปัญญาเป็ดเกี้ยใจยังงอบตื่นจนกาตัวดอยจีดอยจัดมันแมนจ้องสำลับไปปันไตจ้องปัดดิ่งมีจิตจัดได้จัดน้องกระดาวจิ้งปูสัตว์ได้เมียนจัดปันไตแมนจัดสำลับอยู่เลยอาจจะสำลับเซงอาจจะคังเซงอาจจะปัดดิ่งเซงจนการยิงจ้องปัดดิ่งวิ่งได้ยิงเกียร์ตัววิจโรได้งอบตื่นจนการวิ่งคังปันไตแมนจ้องสำลับไปยมนะอาคลักคังการรอมทนเนี่ยไอ้รอมไอ้รอมเบาพายตั้งงอบแบบโตมันน้อยจิ้งปูสัตว์น้องปันไตมันแมนจ้องสำลับเองก็แมนได้สั่งได้แต่บุญโยมจ้องไรจิตวิทย์แต่มาดองอันนั้นเขาหายบุญโยมจ้องได้เจตนาไม่ได้
vì ai thay chọn đôi vì ri vì ri cao nó mình tẹt tông đường chết tana đi về để dương phèn phọt thơ đôi và cà nam môi tới sạt để rồng tụng pì dương cái khăn dương những vị tròn vì ri cho môi dương vị tròn cầm hăng đó ngày nay miền cả lan biệt biệt này bình ai đã chọn anh ảnh bập lại anh ấy ảnh biệt biệt anh trang để dương miền chợ đây xóm vì chọn đôi vì ri trong bàn cứ kê tròn pì cho môi dương bàn tay đường tua ba vị ăn miền để xài dương ăn chật nhưng mà đại sờ để sờ bên đường chật tẹt tàu đường sờ đường chật nhôm nhôm đại sờ đạp thò đấy mình còn xua đường chẳng mình chết tận ai chỉ tua sao là nhôm bởi vì cho đây mặt đắng này và đây thay vì ọt miên chặt bà đây lúc bong miên thoi khá để chia khuôn ai nhôm mà xa từ samatha pasana nhôm từ samatha pasana này vô thà đăng đăng cáp bớt à thà sát bậc cô lắm vì mềm mềm miên mềm ọt chỉ vẫn chẳng mạnh về này nhôm vô mềm về nông chia khuôn ai nhỉ lên trong ban ấy đâm bay khuôn đấy, đặc biệt lên trong ban ấy đâm bay khuôn chiếc này là sao đấy, ở miền chọc cái ca từ xa lên tiệm bò thanh đấy, đường này để trâu của thơ từ, cái từ đường trầm trời đấy, nên là từ bát sa mật thai pa sa na nó nhưng mà tham đang bắt tham ấy chứ, đường chiếc này khuôn ấy, chiếc này lâu có thoa chiếc này chẳng may tham bị vô ban bàn tay từ thơ mấy giờ chiếc này khuôn ấy nó, chiếc này khuôn ấy về nơi chọc lên nhôm, tai nhôm chiếc này khuôn ấy on. Lô của thoa mà đó là nhôm chín nè đấy, và nhôm tới ba để bát nhôm ai vô đường nè, bà nhôm vô thả búa bàn lùi chán nhôm này này dễ nắng mọc xùa đấy, lô đại nhôm này này dễ nắng mọc búa mọc, đường búa bàn lùi cái ai thay trong bàn tiên rồi miền cà phê bạn thảo ơi, ta bố bạn lùi cho đến cái tớ thì mình tớ đây đường khai bị thao tiếp chẳng á cái mình chạy tớ bố này thật bố trăm trai cái tớ ơi bạn bố tớ bật mình ló cái thả nó mà bị kê khơi nhau bị chết tớ á ê lô gọi là bố xo này bố xo luôn mình lùi cho đến mình thảo ơi thay chẳng cái tớ bố này cái vô thảo viên mình tớ cái tớ bố mình vì vừa được đào xong tiền kia chứ xong kê tam khnol tam xa nữa ngồi xong kê xong ai nữa chào kê chào mà đọc về miền miền đảo có đào tới xong kê bàn lùi chờ đó nữa xong miền chụp miền chờ sao xong nè miền thơ ca miền thơ ấy để vì giờ thả mách mách bên anh trong bàn lùi chờ đó mình xong một nhom mà anh giờ xong mách đấy thảo tiếp về chẳng cái gì chẳng vì mình thảo tập ban lui chơi đơn chờ tự cái cả nay dây cà phê rừng phật mình ai cà phê để côn bàn rùa rừng phật bên chẳng còn na sa sa đạp tẹt vô tiền rừng chơi tần ná chỉ tua sao là nhôm pa na thì bát vì biên ong pram và sân bạc rub ong pram đại sao hỏi là thma pram thì mỗi pa nào sát miên chỉ vật miên này to sát miên chỉ vật và sân bạc sát việc đại chi về tân tri hỏi sau bây dừng vô về một cặp vô về một trăm cùng ấy đây được sạch lại vì nhẹ nhẹ nhất này vì mình sạch mình chỉ vật ấy đừng kẹp để kẹp lọt hầu giống vì nó sọt sai vì nhẹ tơ giống dừng vô thay vì mình chỉ vật này nè anh mình chọn biển đấy bữa sạch vì chọn bạt hỏi nè thì hỏi cho anh bạt hỏi anh của mình prà kia từ thâm lấp ấy cái vô một cặp tư cái ao thơm hộp nữa chất thâm lấp vì ăn miên đấy vô thay vì chỉ đông sạch nó phải sạch vì nhẹ tới anh mà nó miên chỉ vật thầy phải cho miên chi về tân tri tìm mỗi pa nào sát miên chỉ vật tìm pi pa nào sanh nhị ta sẽ đây đang tha sát miên chỉ vật to thì dương đang phong chôn ca nhôm chở lõm nhôm sma nào sát ngõ bà đấy được tray cồn dòm ao thứ ai sma nào tray ngõ khơi về rừng rừng cứ gió có bắt được cắt chia ra tèn để khnien nơi rô so bị kềm nó có mà đang thử mày sma nào ngõ bà đấy chôn ca cồn o cồn ấy giờ tự bỏ sma nào cồn o nó sát ngõ lên tự bỏ nó phơi mặt đấy ắt đang mềm mén đấy ắt ấy liền không môi tiết vẹt thật cạn chặt tang cho thầm miên chặt thầm lạp pê khắc sát năng miên chỉ vật mềm dương đang thắt sát miên chỉ vật mềm tiệt to thầm miên chặt bọt chặt ọt ấy dương chập lược đạn tân đạn tân nọ tứ rồi thay dương chập vì do chơi dương bay dương tê được cho mau chụp score chứ pa nào sát miên chỉ vật miên ấy miên đang thầm miên chỉ vật ấy miên bàn tay chặt thầm lạp miên ấy ọt tức chập tê nhưng chập bay do chơi bị trôi đáy ngọ bạt tử bị tội pê nhá và lạ lùng được không score đó bạt tử cọt ấy ô bạn cầm mau chơi riêng pê khắc miên để chất không sát miên chỉ vật đang tha sát miên chỉ vật miên chất này còn tại ở từ
có một tuần đại sơ tiết còn tha dương chỉ một lúc đại mình hai thằng đại miền sơ tam thua còn thằng miền việt là tệ là tam sạc bọn anh thầm lặng cả đi cả tại đại sơ còn chất nơi tại sọp nơi tại ấy trong thầm lặng kia chắc nơi miền chất tôi chia chẳng nó còn mình hai thằng đại sạc bọn này mỗi tiết toàn sạc nó sạc tiết nè sạc chi dâm tôi thầm lặng ở ban thầm lặng sạc nó một tuần sạc còn một tuần đại sạc bọn tiền còn số chất báp cả đấy báp nó báp như đường chất mà còn như đường sạc hà đấy còn tham ở một tuần đo cầm rắn nó một tuần đại sạc bọn vậy bộ cô nó mình sẽ cài khuôn làng quỳnh mình toàn đại dịch hạ bọt đi nên bà sang bộ thầm này thì đứng ông pram nâng nhưng vô từ bên đất mới bà mình cho ông pram nó tới đây đi nay cả đại thầm này dây thầm ớt ấy tế mình đây thắng chắc đi con cả ná trong thầm lắp sát lấy chất của bạn đây mình chẳng có bạn đấy ở bên ta sao đứng nâng ấy còn trong dây thà bà nhôm miền chất nâng mình toàn bàn thầm lắp của mình toàn đại dịch hạ nâng đây bỏ từ ngày sớm cái nam sưu khôn đang hạt ấy đang hạt đây đấy nhung má mình chạy tàu ngày sớm ngày nào ăn sưu khôn ọt mỏ rương ăn sưu khôn vì mình men mau bị ngày sớm đấy nhung mau bị nhôm chạy tập nực để tập nọt chạy cần tập nông rương nữa chạy tập nọt chạy nam nhé càng tập bố ngày muối chạy đòn đòn ngày sớm là sưu khôn sau ngày cai bị chạy đòn lương tì pí trong ngày sớm thì hỏi chạy tập nọt chạy nhung cứ vô tập luôn ấy ngày sớm sưu vì mình chạy tàu rương ngày đấy nhung vì mình chạy tàu rương ngày thì rương rộ rương kia nó vì miền hạt bao bìa mau bị nhôm mình bị giặt sọc phê tới mau bị cá prai pro lấy giặt bọn mình smile tới mau bị cá bồi được phô hà nó mình bị giặt bị dai tới chấm nay bị to hay chẳng tới mau bị cá thật thiệt mau bị cam bao nhôm nhé vì mình chạy tới được ngay thế ngày sau cái thằng bay ai group này ai mới được chơi được với nhôm sạp pin đất mới ta đang hai để nó mà chơi mau bị ấy mau bị ngày sau nhôm ban ngồi chắc rồi đó bị so bị sạp tới bị cá rốt cho rồi chứ rồi ta học bài tay pe anh nó bị cá rốt chơi được chuẩn cam bao bì nhôm can sơ là giống nhôm tăng đơn sẽ tháo bòn bay ở bay là nghề tứ dương bị khoa chiết score phải bị tra ca hà nó cùng vừa một thiên thôn tới và tôi tham bao bì ngày sơ là thì kêu chỗ liền nhưng kêu đó nhôm ngọt thì bình nhôm tăng đơn sơ làm bay khi nhạc luôn anh chạp ấy cùng tăng đơn sơ làm bay từ lọ mà sơ làm vinh bộ được phục bài là nghề thom na tư và mình giống ấy cho chạp rồi vì miền hai đô bia chứ nhôm rộng hai đô bia nhôm cùng cật tham đường ngày sơ là ngày lo đó ngày để phải thật xa thật ngày nên chỉ ngày từng rôm ca thuê từng rôm chạ ca thuê ba bò ba sọ ba sọ cá chỉ ngày bị xe anh nhớ mấy từ ca rùi bố nơi khai ná thma nơi prey với anh nhớ còn ná bố dù hai mà đai khơi xo lấy phong tiền lo hai tiền và bố hai mình xo lo đó nè bùa dân so là khôn rồi cái nào cũng so lấy so gì vô nữa bạn đang nơi nào bạn tiền này bùa giống ai sao con riêng cam một cuốn vitamin và man thế về để luôn nơi chỉ nợ bùa ai tham về mình toàn ở thế đường nằm đây đường ấy luôn còn tại về để dân mình ca thật than thống nữa tha riêng cam một cuốn thay bờ tham về cuội tròn lại đây về cái nào còn tại về vì mình phải giao cái tay bệnh vì làm lái á nhưng thầm lăng thạc khơi nhỏ vây nó bị thông chiếm chứ trong bản ná thầm lăng khơi thạc ca đen bộ đỉ cá dù dù mình mặt đó lơ lộn nữa bệnh ra thầm mặt đó toàn là mặt đó khơi ca sạc xa mê đến bọc bệnh vì phải xa ở tới nè hay khơi con phải giao bởi dương chạy đăng dương dâu thì phải dô kê rưu bạc đi bạc tôn ai chứ vì mình phải giao thông à rừng xây rừng ấy nó bị khơi nhà sát nhạc đáy mơ tới xây nà sát có thật xa sát con vì ăn miếng nấm lai là mò mấy đâu bán á, mình cua đâu á, vì thật là anh ấy vì làm việc nên làm việc đôi thằng cái prab dương tháng này từ tới nọ, này ai đào từ phôm nọ cái ao kêu mình đi mua, kêu mình đi nó bị thống nấm lai biết lấy, đặc biệt dân thơ năm nào tới khi cái simple tam khnol nhá, cái thật ra cái climb của tôi climb ấy nhá, dương bị thua thật nó, bị siêu dương đấy bị chênh tật mọt chênh ấy, phần dương mình ai mình chụp năm nào năng ban pro hai tập năng ấy, vì ăn xong thay. Đã về trong trong dây thai nè bố nó khóa nó có bên đây là chọp nhỏ bên đây là khơi là sát khơi đấy bên đây là chọn khóa nhé vẫn đang tham gia bên này tê à nó bị khăn chiêng ạ là bây giờ thật than cho đẹp chọn được không tin nó tự đau được không tin nó bị ai cơ bản năng thế này anh đi chọn tầm mối à chọn à thật than thoa bị buồn tiếng bố nó bị cơ mối bắt tới nhắc bà đi con bố tới bên đây mà xóa lấy lo ta bố giống mặt bố hành dấu còn ở đây miền lôi sẽ đâm xóa thì cái nào chưa chứ dây dây ta có chơi mình để cô này cả na
thầy đó là hãy mình lúc chờ sắc chứ nó oh, lúc thức bọn bỏ con đó. Cả nào có chèn dây lên nhưng ơi nhóm ai nhìn bố lôi bệnh mình lôi chai cái lúc bệnh đấy à là lúc sắc xong sắc lúc sắc xong mày ta nhóm ai thơ hai đứa lúc sắc nổi chứ bởi lúc nơi là ham lúc sắc tay lúc kế của miền mai chai cho hỏi là bố có bố du hỏi mình là bố đề ca thì đến thọp đẹp năng thử đến bố có bố chia sấy một có cha hỏi từ đôi tiệt lối vô bệnh miền sài ná của một school dẫn trẻ trom nơi đó được ban chỉ trom nói của bạn để bắt thoa đó giang hỏi nó có về sơ trả đất trong phía tiền đã bộ đấy tuồng ban trả đằng ấy đường cam một con trăm chiếc cào vì mọt tiền mê nó chiếc na của mình mọt mê đây cả kinh cụ vì mọt mê đây vì mọt tiền những cái cô này từ lòng tiền na của mình mọt đây mê nó nơi mà đồ của miền sài từ cầm lá đây để chan của miền sài đây cái chma của mình mọt đây chọn ban của mình mọt đây nó từ tề và đa của mình ọt từ prom à, từ prom bị ọt miền sài men và từ nào cũng ọt này mạch thấy đấy à bên đây cream sốt mà chia tới à từ lớp vô lấy đường trong nhưng mà ná chết đấy sốt chặt lòng bạn tay mình thợ bạc địch khàn lo hay nhôm xa thuốc ở đây mình thử bám lúc ổn xây tới hai tập sờ nhộm từ mô từ bóng có sờ rồi mình kê là xa sờ chẳng bạch tử chế tà ná viê chạ ca xâm lạp sát hai tập sờ bê đình dô một lần tư sát khơi tự án nật mặt ai lượt đây xâm lạp tư rối hai tập sờ nhộm vì mình rục mì riêng tê sờ lưng mình tật lại mình tật sợi mình bò ấy bò ấy không tê cầu từ xưa là sao na cái cầu mà na cái một cái mạch về như chưa đúng sao nơi ta na bàn ấy một với nhà mình chẳng này chắc là nó sát hơi vía cha ca thầm lạp sát mình chạy biên biên là na khác sao là ta bạn cả tệ sao là hệ đại ao tập bạn miền bị cầm na hơn khơi trọp cái trong và tục trong ta đã là xa ơi miền chặt trong nuôi tê mà thà khơi trọp cái tục và hai của miền là chặt trong giờ là ao kê trong rồi kê thà ta sao khơi và phun con kê nó con say kê phun say kê và đầy kê nó khởi nhất đây mà nội chế tân trong tờ rọp an chỉ bong pro chỉ ấy chẳng nè rọp an này chẳng à nát à sâu nông chỉ tua sa lai về chạ cam mề sau ra cũng trôi chất ấy chẳng tới có hỏi của miết này đầu xí nên cần tập đường sama chi vô sọp nẹt lôi sọp nẹt có họ trôi chất đây hà sờ sờ là nhong nhong sờ là mà nội miền sờ nhong sọc dưỡng mà miền sờ on hết số là lê cọc trao lê cả xuông cà phê chiết chanh bị phục lộ miền sờ nè cả vọt trao cả xuông cà phê chiết bạch miến này nó on lôi của miền na thợ ấy lục cục chanh khát cục thơ chân phê miền đại diêm phong chấm này lơ bài tật lơ cục nông phong mẹ này mạch thơ vô đây là vô đó chứ đó nè thơ tới buộc miền nam lập nam phong đang ở smog đang ở tròn cục ở khnề chứ thì phục lỗ sôi bằng mạch thơ là bong te tiệt te hai bài miền là bong thơ tới là bong bong te thơ tới miền chào bị nè chân này nhé rồi xí cùng bài miền đại từ miền đại diêm đại trốt về đất đây cơ xuông phần đất hà bồ đề phô ấy nó nằm trên nằm chỗ của bạch miên nằm khát lối số là lộ đầu của bạch miên đã diêm đến sau p về liêm bằng quay mơ facebook đó. Đã thầm lên cháu là nay cái tờ ca giờ mà đầu lối đã đây của miền nam đối ôi sửa chẳng ná thì nhóm miền sờ cũng nên sửa phần ná này đào tờ na của bạn đào tờ na của bạn bạch đầy tia của bạn ấy sợi sợi đào tờ phôm ná đầy tia mật phẹt trong lưng mỏng mày ai gồm bạch và róm cho miền nam kìm phiến con vì ọt hẳn chăng, vì mình tự rồi tê mà miền sơ trong bánh sơ rô bà nà đấy và mà nó ọt sơ mà chồng, lưu tập sơ là khai mà sơ là ba mà nước chá đó sơ là bàn dây, bàn ở ta, bàn ở nẹ bôi tê sơ là à, toàn đang ăn đi xong sơ miền sơ là bánh sơ rô bà nà đấy kê này muốn lô bì ọng tại chỉ ca này môn bộc cổ tại đòi về chúng phù sóng ta ở dạng mịch đại xôm tôi bận dồi không riêng ca này môn còn à riêng phơi chặt bao kẹp xèn nhá riêng sầm đây bao kẹp xèn chuồn ca nhôm khá còn miền phơi chặt á chặt bao quất còn trong này môn lố ấy còn miền dồi sóng ấy thế còn trong thì dầu pi on mà pi vọt để còn score rồi đấy chặt bao quất bộc cổ là cả ta bỏ cả lấy tiền còn đòi về còn miền chơi môn đó từ đó พอตะเต้คือนาหน้าปีโคมอ่องได้ตัวสมัติปีซองที่เนี่ยจัดใจพอตอนนั้นลิ้นก้นกันนามบนกันนามบนโลกปีอ่องให้ตัวมุ่นจะมวยโลก
ao tận từ môn chỉ môi lốc hai thằng môn song rồi chẳng đi con cả na tất cả bay on buồn on on ở đây từ này môn chom lốc cứ môn bị song nương mỏng tại bờ từ đâu bị on nương cột mỏng ở đây gì à nương từ bị on nương từ cái bờ kênh ấy bờ kênh ta ta phải phải quạt hạ quạt trong này môn bộ cổ là bờ từ đâu thọ phật tế cả na này môn lốc bị on à ở tập hồn phật tế hết cứ song rồi nhưng lốc chặt tới song hay bị on ở đây mà cọp ở đây tôi với nhạc khác bắt đầu chặt chấm po song còn cái kề miền đây chỉ là thay chấm po song kề đại prau bộ cổ lên đặc biệt quạt từ môn quạt môn bộ cổ là mình chẳng mà để con môn để chăn chắc là tay chặt bộ kề chỉ là thay chấm po song rồi đấy cái vô thay bộ cổ là ngay chỉ song chỉ nẹp pro thì bắt tầm trời kề bàn bắt đầu thay cầu nữa sợ ấy chẳng ấy đấy thằng nào bên chặt ấy mấy đấy cứ chỉ là thay là con ca pro thì bắt nó chặt chỉ song bàn tay môn bộ cổ là mình tôi như vậy tại nhạc khác chặt chỉ bộ cổ là môn song với những người đại biểu dân ca pro thì bắt chạy phọt chạy ấy nó cứ tam cách bọc son này sâu dọc sâu làm bầy can bàn can ọt bàn bạc ọt tiền riêng sâu nhau mình tẹt tông tây nhau mình đừng sâu là bạch sâu đây à lâu lâu na thay lâu nó to ba mươi tham thà sâu là bạch sâu đây họ đó ọt mình tẹt tông được sâu đấy nhau sâu đấy ca để kêu nhôm sâu nó thà đâm bay đùng lực sạch kha thế để tham tha pa na miên on pram ai khla nó đâm bay nhôm nó vô chế tân na bao nhôm một trộn ta mà rừng on pram nó đâm bay phiền chỉ thuyền chong phần rừng sâu phải chết nhôm bên đẹp sạt sa sâu đâm bay bị sao mai đám còn bật lãng bạc phơi những lục một hơi ó ngày này ngày sau ta không ngày này anh mình bồ được phục bài là nghề thì kết nông chết đó anh ta ca nhôm gì cả lẽ mình bồ được phục bài là nghề để bồ ca rồi vâng anh mình rom chỉ riêng thế vì chạ ca rom chỉ riêng ca bắt đập tạ tay không ngày nừng anh mình đây coi lơ tì thân thân của hoa mãn này asanti palanka đi rừng tạc lạy nắp đặt tay anh vì open nắp đấy cũng chặt bong đi ghé anh chong yom nhì gale hèn kron kut dang sở bay no sở bay a lơ bong yom vinh kim gana tang chặt dang bata kana sọt pong ako sọt em khó say yong yol bata hai chia sọt em phan sở bim tè tông sọt yom yol đi tè tông phơi chất a lơ yom tha cho bơ gana sọt oi gana tang chặt bằng kana ban thả ở bài là nghĩ đâu bây là nghĩ heo bây hộp thế miếng khói nhung hộp đó khó thay nhôm chỉ muốn lấy lo ngày cày thấy cái lấy lo đây thấy cái lấy lo lấy vô lấy lo không sao làm bấy lấy lo không sao làm pram gì vô tới sao pram cũng sao tiền anh này có đại anh nó có đại lấy lo chứ bữa tang chặt thôi bao ở cái đồ đại mà mồi cứ mồi bữa tham ăn cá đấy cứ mình cá cũng thôi tại cho lấy lo nhung bây đây nhôm tang chặt thay anh là xa sao làm bấy vậy tang chặt thầm hộp bài đâu bây là nghĩ bây mua bùa bấy cho chặt bấy những hộp bài tất cả ba bấy nhung ọt không miền tây bầm pia nè สำหรับเก้แม่นี่แม่นจัดบาปนะตัวมโนให้ออดผองลอยตรอบเก้โดยโลภะก็แม่นลูกหลอนปนเก่าเก้บาปให้ออดแม่นแม่นตัวจะดัดเตียนคอนแต่เฮลซีซีเดโมหะธรรมนาโดยเนี่ยสลบธรรมนายังหกเลยไอโยมาทมาปราศีสีมาบวรถบัตรจะรอปราวิสานยังโยมหกเตวีจีตำรอบธรรมนายังเวียนแม่นบาปไอเต้ยมเวียนแม่ทั้งกันน้ำไฟด้วยจะหายแล้วบาปน่ะรวยดังตรุษเลยยังคอทายโยมยินอะไรหรอยังไงเลยรอไปอดบ่อสดยังปัตตาวิมันจิบาปได้หกใบนุ่งบัตบาปบาปโปรอาคุสอดจัดโมหะรบสันตุเตอร์การอาหารสัญญาธรรมดาจังนานาคนจังเลยเมียนนายสี่ใบกัดบ่อนี้นุ่งขนมกระนาดได้บ่อพรมสดจวบทองรูทองอ้นตัวโมหะทอเจตสักทอยจีโมหะวิกาสมาตะคเนียนเมียนเซลเลยอดเซลเลยตะคเนียนไปหกใบเบอร์เนี่ยนหกใบสเตติกาปิจานาหนุ่งเวียนเมนปันเมียนนานาตัวปิจานาถึงหกใบนุ่งมาเนี่ยได้เดินกุยปิจานาทอไปหกใบนุ่งจำรานกรรมฐานกับเอาจวดจำเปียมิ้นเต้เต้นนะเวียมันไอ้เต้ยมยมตั้งจัดคนไอ้เราทำวิบานเปียกระดาษเปียกระดาษเพลิดใบกองบัตรเลยหรอบนหนึ่งระซาสลับใบยมบนประชานามือครูไอซันให้เดี๋ยวไว้ส่งสลับใต้มือทั้งไงคนเรื่องสลับมันกำหนดไงเต้ยมสลับกำหนดไงด้วยเอาแต่โยมตั้งเจตนาโยมบ้านหน่อยแกทำวิรเตวิรเตเจตนาเขาแต่โยมตั้งจัดบ้านวัยก้อนจังปรามก้อนจังแต่เบอร์ทาโจบูนขนมสำนักประพุทธแกหาทานีปอดตาซาลนีปอดตาซาลนั่นคือซาเลจจอดรอยวิธีกรรมเต้เตรียมตีเอาไปเคาะซองมาไปจมเนื้อโซ่ประกาศได้ฆ่าแต่เธอจังบ้านมันยังมันตัวสควอทไปเคาะเลยยังไงเตรียมตีจะบ้านหรอโดยยังเตอร์ประเทศแกได้ฆ่าแต่เธอปัสปอร์ตัวจีนไอ้บุกโกลอบอร์สต์ประธานไปบ้านประเทศในไอ้แต่ตัวสกอตันไอจิบโกลกับโพลสอาร์บอร์สปานาได้เจอประเทศเกตแต่เธอปาสปอร์อย่างมั่งนับใบบัญชีทันไอมาไปขายดานาเอาประเทศเกนความโตรแมนออดส
sau bây mà nương mà liền nhẹ bàn chân all tháng quạt nó bò được sọt tê quạt chỉ mà nương all tê tờ bị tê cái nhóm nữa nhóm thần ni à tôi hiện đang đang ở thừa passport nè đây châu từ non sầm nạ qua bên đây bò bén sau bây thầy dương bò đòi nuôi nai pan na rồi ăn men từ đó lộp lộp bàn môi luôn ai chỉ bò tới ở bán cái đánh chân bị bọn từ từ sau bên đây cam nồng cái thằng đi bọn được sao là chọn đánh chồng pan chặt chỉ sao lại hiểu đấy từ nay sau bò có họ ai đi bọn được sao mình chạy tàu đây bị thầy cam tê nhóm sau còn mình men từ bọn còn mình men cái bị phô mai mà miền chợ bảy đông sao nào vậy còn giang prang còn giang đập về giang nhôm mà sô thạt hai đứa bạn sô tầm ngày chẳng ăn miền rừng sô phong bên nhôm từ cá sô sô rồi ngay lộc từ cá bọt pa na miền ong pram pa nào sạt miền gì vật pa na sa nhật ta chỉ cá chấm rang sợi tệ à từ nề tiền miền ong bọt mán ở miền lộc ấy là miền sô gió ấy cá ta cá bồ đề cam hà nội khâu tây nhôm kẹt xa vẹt phần niêm ca sập bạ phần nộp tiền tới nơi bờ tây nà và phần ca sập bạ phần nộp tiền nơi bờ tây nà tới nơi bờ tây hình địa nơi phnom ấy nè phnom ấy đấy phnom bay qua bờ châu nghĩa là phải chung hoạt tới nơi bờ tây hình địa tiền ca sập bạ đấy thầy đã ca sập bạ được mỗi cọc đã ba tẹo mấy đấy phnom một lô cái nào mình chăm cho một phần nông đồ phần nông biến được không phần nông nó rung phần nông bày chuộc nè nơi đây mẹ cà thẹn này nơi mẹ cà thẹn này nơi tiền tiền này phải để chia phần nên mà chia sợ tổ nó chia ông bật thạ bao lộ chia thả những buồn lộ về phơi bón tầm lạp sạt nằm bầy lộ bạp ở đi con bạp đây nhôm bạp ấy bên nào chặt nhôm mà cọ bạp ấy bên nào chặt lõi bên nào đây nhôm chặt lõi bón này bên nào chặt cọ bạp ấy nhôm thà sờ lại hai thà sờ là thò bàn thì sờ lắng hai thà sờ là thò bàn nhôm bao chỉ sờ mấy nữa nè không ai pro tầm là sạch hà đó sờ là thò đấy nhôm khác miên là sạch hà bón đấy nó miên sờ là thò đấy nè mình sầm lạp sạt mình lôi mình ấy cái đào nó tam thạch hạ bó đây phần chất đấy chất nó từ chọn ba nó từ xây game lấy nhá một cái không trao than ở ruộng thơ ba đây nó ăn miên sao là thoi thì mà nuôi lại hai từ miên sao là thoa toàn miên hệ đấy hai sao bị cẩn nào mình bị cẩn nào tháng to từ cào nó từ tầm miên chẳng bởi nẹp miên không phải lấy nó miên pro cào đấy bị đào là toàn miên lấy nó từ lọp từ chỉ miên mấy nữa thả mấy này mình trồng dây giống này trồng dây thả mà nuôi nó miên sẽ đây lọp lại chất mỏ chỉ chất lọp bóng bàn hai sao là thoa bàn sao là phan เนี่ยคลาหังตอนนารสาแต่ขาบอดอ่ะเมียนตรำแต่เอาตะปะคลายเสียวจมปูตึงเบอร์พอลกรรมบ่เบี้ยเละนรกเละไอ้ยังนะตกตัวไปจับบอลจับกกจับจับบ่ไอ้ยังแต่คลายตาหนุ่มพากันแช่สังรวมเก่งไอ้เด้ออาเทียนเธอตัวจะได้เองไอ้สอบไงบ่กรมตะเมียนจับบ้าไปกรมตะเมียนกกไปยมจะเมื่อนาเมียนซาลนาเมียนซาลังไงลุบกระทรวงกาเปียเจ็ดเก่งลุบลุบปลิลุบไปอัมเจ้าต้องลุบกกลุบจับบ้าปากกาถ้าเลือกนาเธอไอ้เธอตึงจะเมื่อนาเมียนซาลนาออสซาลังดังไงนามียนเซลเมียนเซลดังไงปัตย์ใต้โปรตเมียนกกเมียนจับบะนังไอ้บาตาซามโนบ้านตัวตะเมียนจัดจองเธอกลมเธอได้เดี๋ยวไปยังกุศลเลยภาษาปะดาวตามแต่จัดไปยังไงเนี่ยเมียนเซลทอมเมียนมาเนี่ยตั้งเนี่ยเมียนเซลทอมเนี่ยเมียนเซลทอมไงเมียนเลยมันจะโบ้ด้วยยมปิจารณ์เนี่ยซาเซลซาสักบอดของท่านก่อนทากาเทินย้องกลมมายางได้วิลออมมายางต้องทำมันบ้านตะบิดเบียนอันนาคดังได้เมียนตะเพลจัดบอกลุ่มมันตัวรมวบตะสันบาจีเกนระซาวินเดย์แมนตังนังนังสขาบอดแมนวินจองปะไตบาจีสละทอพ้องน่ะสละพรามสละทอมันคือไปจวบน้องจัดมองเจมันอุลออมองมันอุลยองอ่ะอดมีนกำหนดเลยถ้าสำหรับสัตว์ยังไม่เบอร์สัตว์มีนตาหนัดอันนัดตะโซเกยองเราเนื้อทางมันเกิดลวนไอจองตะจุยเกย์ดอกตะเบนเต้นไอสลับกับบานไอดำใบเกย์รู้ไอจะสำหรับเกย์ไหมมันอุลเกิดดอกปนองไอน้องเนี่ยมีนสละทอมยอง